...certamente più attesi di questa sfida, non potrebbe essere altrimenti... ...è un giocatore imprevedibile, dotato di... ...attenzione perché questa può essere l'azione che vale il vantaggio... ...il difensore un muro su questo... ...azione che si fa interessante... ...bacco il tocco sotto, pallonetto delizioso che non ha lasciato scampo al portiere... ...hanno aperto le... ...a sfaccio per andare... ...incredibile, palla sul fondo... ...Lingarda, ottima occasione... ...vantaggio che comincia a farsi importante, due gol da recuperare una per gli avversari... ...è ancora presto però per cantare vittoria... ...e si fa dura per loro... ...anche perché oltre a tentare di segnare... ...devano fare attenzione a non subirne altre in presa... ...non facile per quanto si è visto finora... ...conteggio che è cambiato, ora conducono per due reti a zero... ...attenzione... ...gran dribbling... ...che gol... ...splatti da rete... ...ha battuto il bottiere al termine di una bella azione... ...errore clamoroso... ...buona l'idea qui... ...e c'è la rete... ...un gol che gli ripaga degli sforzi... ...per recuperare la palla... ...gravi... ...palla che finisce in corner... ...i tifosi sentono che potrebbe... ...e c'è il gol... ...attenzione... ...perché si sta profilando la rimonta possibile adesso... ...tradizione al centro... ...palla che rimane ancora lì... ...pericolo... ...occhio al ribalzo... ...e c'è il gol... ...il pressing ha funzionato qui... ...hanno recuperato palla... ...e per il bottiere non c'è stato... ...occhio all'avanzata... ...buono il contrasto... ...recupera il pallone... ...palla che torna nuovamente in possesso agli avversari... ...pallone interessante... ...prova a far partire il tiro... ...attenzione... ...rette... ...ottima visione di gioco qui... ...hanno l'occasione... ...attenzione... ...per trovare il gol del pareggio... ...un gol facile facile per lui... ...grazie... ...Luca Smoura... ...ha la palla del vantaggio... ...e c'è il gol... ...si portano avanti con una rimonta... ...troppo si arriva... ... Reyot... ...ipper ...è la parece навllata... ...eukan... ψio incontriptal... ...goi po consistency... ... poider… ...il sere dentro...